tumiyak ka ni sipok o kalutuari sa kamnakso lunipin ulut kang iutuding ang lapat ka sok-sok lutakok lukat ingat lakin narat kami na rin narasuwak takusan itsumik takisutsisin ang isamik sa koktu tsigisok tanasiuliusak unin na kanila ulut akong narialitut kang aklu kamanut takasutasut wanulat sat pasinakapok kang anamin na ginunak at sa dalakso tokat sitakat tanutan git suminibilang suti tanas yulius sagunin na kanila ano kialan gokpo uanga sani at higut uanut kisimipo kisiyan ni tamanut at tupo silanak nutak malugilok para ilagisin na sa kakanok aklan no tiga ukiyun ekamakin nakat sa koktunga po kangawanga soklu kimata sumik isigara tanasukiusak unin na kanilak kulani ulokisa tatamut sangutilak kiput sinatori sa kaeklango pupuro ang amalin na bihlungan utami kakumut inunek ni pimiyeng langgo po sa kunin na kanilak ungat taraklan goruyusuak punga ekamayunak sinanggi kaluak lugo tanas yusiusak kunin na kanilak kanggarnit sa kanok ilior na sungal ng rokpo manay ngaklaro supong akon na tumit kamanok mo tanas yun iusa kisiyan ni kangabo